günümüzde 3 tane tedavi yöntemi var. Çok fazla bir seçeneğimiz yok. Ya küçük ve yumuşak damağı içeren cerrahi müdahaleler, ya CPAP maskeleri veya horlama protezi. CPAP maskesi ne demek? CPAP maskesi şöyle, bir kompresör var, oradan çıkan bir hortum ve ağza ve buruna oturan bir maske basınçlı olarak havayı üfleyerek buradaki daralmış olan hava yolunu uzaklaştırarak, yani dokuları birbirinden uzaklaştırarak hava yolunu açmaya çalışıyor. Gece onunla mı yatacak insan? Evet. Her gece. Her gece onunla yatmak zorunda. Çok konforsuz bir şey değil mi bu Kesinlikle, maskelerle, borularla zor. yatmak? Sürekli hava üflüyor. Sırt üstü yatmak zorundasınız çünkü yan yattığınız zaman yastığa maske değdiği için basınç kaybı oluyor. Ve sürekli kuruluğa neden oluyor. Büyük boyutlarda, yani böyle komşuları uyandıracak kadar ses çıkaran insanlar var çünkü horlarken. Böyle Kesinlikle. tren geçiyor gibi Yani, falan oluyor. Mesela benim bir hastam vardı. İki kat üstündeki komşusu şikayet etmiş. O kadar yani. Evet. Yani 85 desibele kadar çıkabiliyor. 85 desibel mi? Evet. Yani neredeyse bununla alakalı duramazsınız yani 85 desibel gürültü eşiğinin Kesinlikle hayır. Horlayan kişi için de şöyle bir sıkıntı oluyor. Kulaklarında işitme kaybı olacaktır. kendisine de zarar veriyor. Yani Kesinlikle. o kadar çok ses çıkarıyor ki. Protezle tedavi temelde şunu içeriyor. Yutak bölgesindeki bu arkaya doğru kaçmış olan dokuları öne doğru toparlamasını sağlıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Gösterebiliyor muyuz onu? Tabii ki. Biraz daha yukarı kaldıralım isterseniz. Arkadaşlarımız daha evet. Gördüğünüz üzere aslında yanlış anlaşılmasın, protez sadece bu. Şurası, şu kısım. Evet. Protez, Diş protezi mi evet, o? dişlere bir oturuyor. anlamda? Dişlerin üzerine oturuyor. Çeneye biraz aşağıda ve biraz önde konum veriyor. Buradan gördüğünüz üzere bir aralık var nefesini alınca. Protez alt çeneyi aşağı ve önde konumlandırınca doğal olarak buradaki arkaya kaçmış olan dil, küçük ve yumuşak damak gibi dokuları da öne doğru çekiyor. Ve buradaki hava yolunu açarak horlama ve uyku apnesini engelliyor. Yani her gece bu protezi takarak mesela Evet. uyuyacaklar. Evet. Çözüm olabilir mi bu? Kesin çözüm. Evet. Kesin çözüm. Evet. Horlama olmuyor. Uyku apnesi kesiliyor. Horlamada en az %80-%90 oranında kesiliyor. Çoğu zaman %100 oluyor.